Экстремизмпа сепаратизма тата ксенофобие хирӗҫ кӗрешес ӗҫ тухӑҫлӑхне вӑйлатмалли ҫинчен паян республика Пуҫлӑхӗ ҫумӗнчи право йӗркипе тивӗҫтерекен координаци канашӗнче калаҫрӗҫ. Кун йӗркинчи ыйтусем патне ҫитиччен республика Пуҫлӑхӗ Канашри ҫулсене юсаса пӑхса тӑракан «Стройсервис» организаци ӗҫ-хӗлӗ ҫинче чарӑнса тӑчӗ. Тивӗҫне йӗркеллӗ пурнӑҫламанскер пирки хӗллех хула ҫыннисенчен ӳпкев илтме тивнӗ Михаил Игнатьевӑн. Халӑх ытахальтен кулянман иккен. Стройсервис Канаш ҫулӗсене йӗркеллӗ тытса тӑмасть. Саккуна пӑснӑ тӗслӗх нумай. Бюджетран тивекен 32 миллион тенке вӗсене ахалех шанса панӑ пулать. Республика Пуҫлӑхӗ ку организаци тӗлӗшпе пуҫланӑ ӗҫе вӗҫне-хӗрне ҫитерме ыйтрӗ. Республика прокурорӗ Владимир Метелин экстремизма интернет урлӑ саракансемпе еплерех кӗрешнине кӗскен сӑнларӗ. Иртнӗ ҫул республикӑра ун йышши 12 преступлени тупса палӑртнӑ. Ростелеком КТВ провайдерсене сиенлӗ сайтсем сарнӑшӑн явап тыттарнӑ. Шалти ӗҫсен министрӗн ҫумӗ Олег Яковлев ҫирӗплетнӗ тӑрӑх, республикӑра экстремистла шухӑшлӑ сакӑр ушкӑн пур, унта 30 ҫынна яхӑн. Хальлӗхе вӗсем шӑпӑрт пулас-ха. Кавказ тӑрӑхӗнчи 600 ытла ҫамрӑк паян хулари университетсенче вӗренет. Чӑваш Енри колонисенче халӗ улттӑн терроризмшӑн тата тепӗр 300 ҫын экстремизмшӑн лараҫҫӗ. Вӗсем пурте тенӗ пекех сӑртлӑ-туллӑ тӑрӑхсенчен. Ҫапах та право йӗркин хуралӗ ҫывӑрмасть. Сыхӑ тӑнӑран тата профилактикӑпа тӗрӗслев ӗҫӗсем тивӗҫлӗ шайра пулнӑран лару-тӑру республикӑра йӗркеллӗ. Информаци политикин министрӗ Валентина Андреева хӑй енчен халӑхсен хушшинчи туслӑ ҫыхӑнусене аталантарас тӗлӗшпе массӑллӑ информаци хатӗрӗсем те нумай ӗҫленине палӑртрӗ. Вӗсене ку ӗҫре хавхалантарма патшалӑх гранчӗсем те аванах пулӑшаҫҫӗ. Финанс министрӗн ӗҫӗсене пурнӑҫлакан Светлана Енилина укҫа-тенкӗпе ҫыхӑннӑ саккунсӑр операцисемпе республикӑра еплерех кӗрешнине каласа пачӗ. Игорь Поручиков, Николай Яковлев, Республика.